สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะทำการบ้านกับ exercises กับ for loops และ while loops ครับมีประมาณ5การบ้าน6การบ้านของ for loops และเราจะทำทั้งหมดใน for loop วิธีใช้ for loop และจะใช้วิธี for while loop ด้วยครับ so we've got 6 exercises they are the exact same อันนี้ exercises คือเหมือนกันกับข้างล่างครับแต่เราจะครั้งที่เล็กแก้ปัญหาข้างใน for loop และเราจะแก้ปัญหาข้างใน while loops so let's get started ครั้งที่เล็ก print the following pattern use only for loops oops and this will be using only for loops so ใช้อย่างไรครับ so ครั้งที่เล็กจะเขียนว่า for item I in let's just say our list จำเป็นต้องเขียนว่าlist ของเราทีเดียวครับ so I'm going to use a list here so we can just print these out one by one so for I in L for my list print I let's just see what happens when we do that Python 3 for while exercises and we get 1 2 3 4 5 not what we want yet but we're getting close so ถ้าเกิดว่า print L okayจะเกิดอะไรครับ1 2 3 4 5 oh perfect so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า l dot reverse เราเรียนวิธีนี้จาก lesson ของ list ครับ we learned this in our list lesson so we can use reverse so now what happens we get 5 4 3 2 1 okay and we see it's reversing every other list so not what I want maybe I can take this outside of my for loop and just put it up top and we'll see what happens. So now I got 5 4 3 2 1 perfect okay so we're getting closer 5 4 3 2 1 okay ผมแค่อยาก print maybe let's try item I และ I colon so oh that's not what we want quite yet but we're getting much closer so I want to print out the first item I want to print out the whole first line และหลังจากนั้น I want to eliminate the first item then the second item, then the third item, and then the first item. So I want to print out the 5. Then I want to erase the 5 and go to the next item. So it'd be I plus 1. Let's try that and see what happens. Not quite. So let's also try. I want to print out my 0th element. I know that. So 0 to the end. That's all of these. Then I want to skip the first element. I want to move past the first element and move into the second element. So I want to go from 5 4 3 2 1ผมอยากลบเบอร์1ทีนี้และจะไปเบอร์2ครับ so element number 1 so what if I did 1 okay then I get 5 4 3 2 so I have to find a way to increment the ith element that's not going to work with the way I have it set up here because right now I'm going from 4i in L so for each element in here จำเป็นต้องเปลี่ยนไป for loop ของเราครับจะเปลี่ยนไปถึง for I in range และ range length of L now let's see what happens and I'm going to change this to I let's see what happens and whoops จำเป็นต้องเพิ่ม colon สุดท้ายครับ that looks much better 5 4 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 2 1 and 1 so what did we do เราเปลี่ยนไปครั้งที่แรกครับผมคิดว่าwe'll just use the for I in the L command but that was going in the list แต่ยังใช้เบอร์1แล้วก็หลังจากเบอร์2แล้วก็หลังจาก element สิ่งที่เบอร์3สิ่งที่เบอร์4สิ่งที่เบอร์5ครับ so the fifth element but now what we want to do is use a range that's the right way to do it because อันนี้จะเปลี่ยนไปถึงไม่มี element ข้างในนี้จะเพิ่มกับเบอร์0ครับ so if we do this and I just do print I then we start off with 0 1 2 3 4แต่ถ้าจะเปลี่ยนไปถึงวิธีนี้ครับ for I in L มี 5 4 3 2 1อันนี้จาก list ครับ 5 4 3 2 1จาก reverse so I'm going to use the elements in the listไม่อยากใช้แบบนั้นครับใช้แบบนี้ครับ so I got to make sure my logic is correct and in here now I can use my correct logic and we are
good to go. All right, so play with that and figure out how to make that happen. We're going to do something very similar. เราจะทำให้เหมือนกันข้างหลังทีนี้ครับ so I'm going to comment all of that stuff out first, and now we're going to do the for loop very similar. For I in range, we'll learn from the last time, and we'll just print I first of all to make sure. So we've got 0, 1, 2, 3, 4. Okay, perfect. And we'll print L. And we'll make sure we have 1, 2, 3, 4, 5. ในสถานการณ์นี้ผมอยาก print เบอร์ 1 แล้วก็หลังจากนั้นผมอยากเพิ่มเบอร์ 2 เพิ่มเบอร์ 3 เพิ่มเบอร์ 4 เพิ่มเบอร์ 5. So I want to go from L and I want to add increment. So I want to do I plus 1. So if I just do I till the end, let's see what happens. I get I all the way, so 0 all the way to the end. That's all the items. That might not be where I want to go. What if I did 0 to the ith element? Let's see what that looks like. Okay, much closer. ตอนนี้เบอร์ 1 เบอร์ 1 2 เบอร์ 1 2 3 1 2 3 4 ครับ. So now what I want to do is just change this to plus 1. And there we go. So I get 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, and 1, 2, 3, 4, 5. So there we go. Very similar to this. คล้ายๆกันนี้ครับแต่แค่เปลี่ยนไป indexing จากตอนเริ่มถึงสุดท้ายครับ So we just changed the position of the indexing from the front. We changed it to the back. So play around with that. Hopefully you get an exercise in range and indexing. All right, so I'm going to comment those out. So all we're going to do here is try a different method altogether. So for I in my underscore list, let's just print I. Let me 10, 20, 30, 40, 50. Okay, so what if I want to do the reverse of that? So I want to do my underscore list, and I want to do colon, and let's do -1. Let's try that. I want the end. So my list -1 is going to not print out. It's going to print out 0 until the negative first element. But I just want the, what if I want the negative ith element? Okay, cool. So what I was doing originally, 0 to everything up until the last element. So this is saying ผมอยากจากเริ่มต้นจนถึง everything but this ผมอยากไม่อยาก print นี้ครับแต่จริงๆผมอยาก print นี้แต่ print นี้ทีเด็กแล้วก็หลังจาก print นี้ครับ so what am I going to do? -1. Cool. But then I want to print out -2. So -2. So how do I keep moving down? So in here we're going to do the same thing. I'm going to encapsulate this 2 times. And we're going to go with a length and a range. And in here, I'm going to do -1 minus I. And we'll see what happens. 50, 40, 30, 20, and 10. So we're going to still use the range command. Much easier. Now, if I want to print them all in a line, then I print ใช้ได้แบบนี้ได้ครับ. And now I can print them all in a line. Automatically, at the end of the print statement, there is a percent sign มี percent sign สุดท้ายครับนั่นคือมาจากมี end statement ของ print ครับ all right so play around with that and see if you can solve this one. Instead of indexing, we use -1 or -1 minus I. So this will end up being -1 minus 0, -1 minus I, or -1 minus 1, which is -2, -1 minus 2, which will be -3. And so we'll move down the list from the end. All right. Cool. Let's display -10 to -1 using a for loop. So in here, for I in range again. So our step, เราจะเริ่มจาก -10 และเราจะเริ่มต้นจาก -10 และ start, our stop is 0 and our step is 1. So if I print I, จะเห็นว่า-10, -9, -8, -7, -6, 5, 4, 3, 2, 1. ถ้าเกิดว่าผมอยาก reverse นี้ทำได้ครับ start with 0, go to -10, and then decrement, go minus direction. Soอันนี้0, -1, -2, -3, -4. So let's try this. And so we have 0, -1, -2, -3, -4, -5. So if I want to start off with, and I want to go to -10 inclusive, I can go all the way till there.
และถ้าเกิดว่าผมอยากเริ่มกับ negative 1 I can do that as well so we get negative 1 up to negative 10แต่ทีนี้บอกว่า display negative 10 to negative 1 using a for loop negative 10 to negative 1 now in this case 0เพราะว่าเราอยาก print negative 1 ด้วยครับ so whoops andขอโทษครับ we want to go up by 1 there we go so negative 10 all the way to negative 1 so play around with the direction going up or going down ถ้าเกิดว่าอยาก increment หรือ decrement play around with that all right cool and find the list in here given a list find the even numbers even number คืออะไรครับ number มี divide โดยเบอร์2แล้วก็ไม่มี remainder ผมเขียนว่า use a modulo operator modulo operator คืออะไรครับผมจะอธิบายตอนนี้ครับ so we haven't done modulo operators yet but for I in my list 1 print I all right so อันนี้ทั้งหมด12 15 32 42 blah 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 all the way down to 200 so now ผมอยากรู้ว่า if let's do print I modulo 2 oh okay modulo คืออะไรถ้าเกิดว่าอันนี้ divide โดยเบอร์2มี remainder คืออะไรครับมี remainder so modulo gives me the remainder modulo operator gives me the remainder ถ้าเกิดว่า12 divide by 2 divide by 2 มี6และมี6มี remainder ไม่มี remainder ถ้าเกิดว่า15 divide by 2 จะมี705 or 7.5 แล้วก็มี remainder เบอร์1ครับ so we have a remainder of 1 if I divide by 2 I have a remainder of 0 divide by 2 remainder of 0 divide by 2 remainder of 1 right here so that's what modulo does is gives me the remainder why is this important เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอยากรู้ว่า divide by ถ้าเกิดว่าผมอยากรู้ว่า even or odd เขียนแบบนี้ได้ครับ so if I modulo 2 equals 0 ถ้า divide by 2 แล้วก็ไม่มี remainder print I แล้วก็เราจะเห็นว่า even numbers คืออะไรครับและในสถานการณ์นี้ผมอยากรู้ว่า even คืออะไรครับและจริงๆเบอร์15ไม่มีเบอร์55ไม่มีเบอร์75ไม่มีครับ if I just did divide by 3 let's just say divide by 3 or divide by 2 that might work as well equals 0 อันนี้ไม่มีอะไรครับเพราะว่าไม่มีเบอร์2 divide by 0 เท่ากัน0ครับ so modulo gives me the ability to check remainder or evens out of these elements so now I'm going to take this same idea and the same logic here and put it down here and ถ้าเกิดว่าผมรู้ว่า odd numbers เปลี่ยนไปเบอร์0ถึงเบอร์1ครับand if I run it again now I have let me comment this out so we don't have the same results but now I have 15 55 75อันนี้ไม่มี even ครับ so there we go so now I've done the odd numbers all right perfect now we're going to do the same exact exercises เราจะทำให้ทำทั้งหมดนั้นใน while loops ครับ so in our while loops section I am going to make this same exact list and I'm going to convert it from a for loop to a while loop so I'm going to copy all of this and we're going to do this again but I'm going to change the for loop so you can see how it's similar and how it's different than a while loop so here's our original for loop so now a while loop จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับ break condition ที่เดียวครับ so counter equals 0 while my counter is less than the length of L
ผมจะ print counter or ผมจะแค่จำเป็นต้องเพิ่ม counter plus equals 1 so this is my increment my break condition so อันนี้จะ length of L คือ5 counter ตัวนี้เป็น0จำเป็นต้องเพิ่ม0ถึง1ถึง2ถึง4ถึง5จนถึงอันนี้ condition met แล้วก็หลังจากนั้นเราจะ break และข้างในนี้ผมจะแค่ print L of counter ดูอย่างไรครับ okay whoops let me uncomment or comment those out แล้วก็เราได้รับ 5 4 3 2 1 okay cool และ break แล้วครับ so what if I didn't have the counter in there จะเกิดอะไรครับ oh no now it just keeps on going ไม่เคยหยุดจำเป็นต้อง hit control C to break out all right so I need my break sequence in there so it doesn't keep going and we stop 5 4 3 2 now I can use the same exact logic มี counter ที่นั้นและเขียนว่าแบบนี้ and we get 5 4 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 2 1 and 1 so we get the same exact thing here this time for loop เปลี่ยนไปถึง counter แบบนี้ครับ alright เราจะทำให้เหมือนกันจากข้างบนครับ we're going to use the same exact idea from above and we are going to do this down below so here's my for statement from above and again I'm going to use a counter equals 0ใช้ I equals 0ได้ครับ so if I used I here while I but counter just makes much more sense to me so while the counter is less than length of my or length of L then print L colon counter plus 1 and we'll see what the result of this is and why did that happen เพราะว่าผมลืมเขียนว่า counter plus equals 1 so I needed my break sequence I didn't put that in now the break sequence is in so we have 1 1 2 1 2 3 1 2 3 4และ1 2 3 4 5 so play around with that if you don't have the counter in here you will get the same exact thing I did and you will go on forever so make sure that counter is in there all right cool so now if we want to reverse the list with the counter again we can take the same exact work we've done up here copy this and paste it down here and just so we have it for reference and เขียนว่า counter equals 0 actually in this case ผมจะเขียนว่า I equals 0 และ while I is less than length of my list เขียนว่า print my list -1 minus I และ end equals none และจำเป็นต้องเพิ่ม I plus equals 1 and we'll see we get the same results 50 40 30 20 and 10 all right so just continuing on with showing how to do while loops now we get to a slightly different one I in this case will set it to 0 but while I is less than เกิดอะไรเพราะว่าผมอยากแยกเมื่อไหร่จะมี-1 and I have to do 0 inclusive ทำให้อย่างไรข้างบนครับ so if I take this and I bring it down here to this same logic I want to start with -10 ในสถานการณ์นี้ if I start with -10 นั่นคือ I ในสถานการณ์นี้และ I want to end อันนี้คือ end this is where I want to end this is where I want to end at the length of the array so here I'm going to put in the number 0 and in my counter and my I plus equals 1เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเพิ่ม1อันนี้จะเปลี่ยนไปถึง-9 -8 -7 -6 จนถึง0ครับ and in here I can just print out I and that should get me what I want -10 -9 -8 -7 -6 all the way to -1 all right ถ้าเกิดว่าอยากไปลงครับ so if I want to go down to -10 I would start at 0 and here I would go
minus equals 1. And then I could then say, minus equals 1. This is greater than, as long as this is greater than negative 10. So I have to flip that around. Since I want to decrement, I want to go as long as my number is greater than negative 10, I is 0, minus 1, minus 1, then I want to go down. And there we go. Now that's how we get from 0 to negative 9. But we have to make this 11 because I want to get into negative 10. And here we can change this to 1 if we want to get rid of that 0. And negative 1. All right, so now I go negative 1 up to negative 10. So negative 1 greater than, this is very important. Jump in on flip less than, greater than. So what I'm going to do is go back to where we were originally. And there we go. So this is where we were originally. This will be I equals 0, I plus equals, I want to go down to negative 1. Yeah. There we go. And I want to change this to 0. So there we go. This is our original, negative 10 all the way down to negative 1. ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนี้ถึง I equals negative 1, while I is greater than negative 10, print I, and I minus equals 1. So I want to keep coming down, and this will give me both negative 10 all the way to negative 1, negative 1 all the way up to, may have to change this to 11, and there we go. So negative 10 all the way to negative 10, decrementing and incrementing. So just make sure you understand how to decrement. This is an example of how to decrement in a while loop. This is an example of how to increment in a while loop. We're going from negative 10 up to 0. อันนี้เราจะไปถึง negative 1 ลงถึง negative 11. So decrementing down, incrementing up. Negatives can get very confusing, so practice that one. Okay, and we're going to do the same thing with our modulo operators. We're going to copy this section up here, and we are going to bring it down, and we'll do this in our while loop. So ทำอย่างไรครับ? Let me give us more space so we can see. So we're going to go to I equals 0 while I is less than. Now we want to do the length of my list 1. And we'll go element by element. So สุดท้ายครับผมอยากเพิ่ม I plus 1. ในภาษาอื่นๆบางครั้งจะเห็นว่า I plus plus เหมือนกันใน Python I plus equals 1. So it's the same thing. And we'll do if I modulo 2 equals 0. Print I. And we'll see what happens. And I'll make sure to comment these out. And make sure. And now we have a problem because I'm only going in not my list, I'm going off of I alone. So I need to go my list I there and my list I here. So now there's our evens, 12, 32, 42, all the way down up to 200. So ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนเหมือนกันทีนี้ถึงทีนี้ now we change this to my list 2 and we go to my list 2, my list 2, and we change this to just 1 and we get the same thing, 15, 55, 75. So let me comment that out, run it again, and there we go. So all of these ผมแค่อยากแสดงว่าเปลี่ยนไป for loop ถึง while loop อย่างไรครับ so play around with all of these and make sure you understand ผมจะใส่ทั้งหมดนี้ใน GitHub แต่ for loop และ while loop ใช้เหมือนกัน just แล้วแต่คุณรู้สึกสะดวกกับวิธีอะไรครับ but just make sure if you're going to use while loops แนะนำor แน่ใจใช้ counter break counter ใช้ I และ
เพิ่ม counter อย่างไรครับ so make sure you have a counter somewhere to break out of the loop you need your break condition statement so with that แค่อยากแสดงว่าใช้ for loop และ while loop อย่างไรครับด้วยกันครับ alright เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody